News Lab Channel tabiri pupun putaram uksa baloinena ngasi ingengi kuntaruni panba nomaijing numit yai pharabu numit asigi oiba ngasi nomagi Rashi tarani thoigi pol paudam jari hanba matada mesra sigi taminrasi mesrasi chawkhatpa phagatpa thorong khara pangthokpa marup mapam phagatpa khudong chaba thengnaba numini luchingba singna chanbigani pakhang leisabi singi oinadi amatta oiragani Mahiru singi oinadi hotnaningani mathangdong birsarasi taminrasi birsarasi hena lusina khanba ahing tumba mapung phadaba oiba numini thabak macha macha di pangthoklagani lamlanba singna chanbiragani imung manung charang nagani pakhang leisabi singi oinadi warong nagani mahiru singi oinadi hotnaningloi mathangda mithun rasi gi taminrasi mithun rasi haisingna cheksinna hotnagani Thabak kharadi mai paklagani tinabasingna mateng pibiba marup mafam phagatpa oiragani lam chatpadi cheksingani pakhang leisabi singi oinadi mot chanagani mahiru singi oinadi loksing hengalagani tangno karkat rasi gi taminrasi karkat rasi khananingba asawba loinaragani gari tapna thawgani soktanaba honajagani sagaini yengthigani imungda santi leiroi pakhang leisabi singi oinadi muknagani Mahiru singi oinadi phakchingani mathangda singarasi gi amuk taminrasi singarasi tinabasingna oijaba laukiba tokhai taba yengchinba hengatpa numini michang sonthaba oiragani pakhang leisabi singi oinadi warongnagani mahiru singi oinadi charangnagani mathangda kaina rasi gi oiba ngasi nongmagi rasipol tahanjari pukningda Laita daba ninghan daba tauragani sel phangba pot leiba miyamna nungsibiba lamlanba singna chanbiba oiragani imungda santi leiragani pakhang leisabi singi oinadi lowtongnagani mahiru singi oinadi wakhan changloi mathangdam tularasi gi taminrasi tularasi thauram ayamba mai pakchaba sel phangba mingchat hengatpa upai tawbiba yamba chathok chasinda khudong chaba dharmaga mari leinaba pangthokpa numini pakhang leisabi singi oinadi wakhal chanagani Mahiru singi oinadi loksing hengalagani mathangdong brisik rasi gi taminrasi brisik rasi achawba khananingba aruba thabakta chaenaba oigani wakhan khallaga thauram pangthoknaba honagani lam chatpa gari thawbada cheksingani pakhang leisabi singi oinadi muknagani mahiru singi oinadi honaningani mathangdong dhanu rasi gi taminrasi dhanu rasi thabak kharadi mai paklagani Mingchat hengatpa luchingba singna chanbiba mateng pibiba yangkhatpa chathok chasinda kanaba oiragani pakhang leisabi singi oinadi mot managani mahiru singi oinadi honaningani mathangdamu makkar rasi gi taminrasi makkar rasi hena luchinna khanba numini thabak machadi pangthoklagani yengchinba yamba sagaina kalakpa oiragani lam tu chatpa numini pakhang leisabi singi oinadi lowtongnagani mahiru singi oinadi wakhan changloi mathangda kumbarasi gi taminrasi kumbarasi charak chahing naiba marakta thoramdi pangthoklagani lamlanba singna chanbiba nangnaba singna yengchinba numini cheksinjagani pakhang leisabi singi oinadi wakhal khenagani mahiru singi oinadi charangnagani mathangda minarasi gi taminrasi minarasi Khanba nanghodaba asawbana oijaba kya mangjagani akanba wahi wata sijinadaba phagani sel phangba chatpa managani imungda charangnagani pakhang leisabi singi oinadi mot chanaroi mahiru singi oinadi pungning laktaknagani ngasigi oiba Rashi 12 gi fol paudamjaba matang asida luchinjari punampu amuka hana ikai khumnaba utsari